Puilano chini koktwma thumnai belai kheno hambai, norok tini chwngno jora tikhai omo hai khe chini koktwmano thumna phaimani bagwi. Chwng saimano, chini bubagrani naikolphang bai chwng bwskango Delhi o thangwi Greater Tipraland khorangno khorang kwplai khlaina bagwi chini joto Tiprasa rok chwng tiyar wnglaijak. Tai hinkhe chwng jotono saimano omono chini paithakni choba, omono chini paithakni lama tei chini yoknani lama. Oboni bisingtwi chini bubagra tini chayani khlaiwi uansugwi chini lukurokni bagwi bo samung khlai tongo. Chwng kaisano chini naharmung, chwng Greater Tipraland bisingtwi chini o hano phiyoknani. Aboni bagwi tini bwskango Delhi o thangwi joto Tiprasa rok khorang kwplai khlai Greater Tipraland khorangno tisanani bagwi chwng tiyar wnglaijak. Aboni bagwi chwng joto lukurokno nok burum burum baksa thangmaya rok nogo tongtwi surina twi, baksa thangmani rok logi rina twi, omo hai khlaiwi chwng joto thansa khlai kha baksa khlaiwi chwng bwskango chini bubagrani chobano kwplai khlaina bagwi chwng tiyar wnglaijak. Bo dino thangjaknai Delhi o? Bwskango date fix khlai chwng announce khlainai, chini leaders rok press meet khlainai, tei aboni swkang chwng joto tiyar wngna bagwi chwng joto nok burum burum chwng khorang rinani bagwi chwng. Mo bike rally tini biyang biyang twi gurijaknai? Tini Ramchandranagar constituency bisingo joto amchaio chwng tini o rally. Prai koiso bike rok target khai norok rally khai tong tini obo? Chwng to tini 2500 rokni chwng target, hingke eko twrwk twrwk tei sokalai tongo, khaklai tei bangnai. Tini jodi no watwi rok wai rikha bike rally khai sani khe mwthagwi de rijaknai mo bike rally rok no? Watwi pantwi chwng obono naiya, chini paithak omono chini choba hini chwng ongkhorlaijak, chwng bwskango agukha, chwng agukhano tei usruya. Ano khe watwi pantwi chwng tini bono kunu wngjakya, chwng watwi phano pantwi phano chwng tini o tini rally no chwng success khlai. Kwbangma arirok bugrano kebengkha, kwbangma bororok bugrano sejakha, kwbangma netarok bugrano hamya salaikha.